Ama khe tong pando. Ba, school rao kaham khe pore di do, hai si mata, lekha rao pore si ta le, lekha meya khe brouh ri ya, lekha no kaham khe pore di do. Ai kau se la di, aini kau rao la se kha, pore di, jang bu so sa ye, mang ye tong bo se. Ang samo dei khe se kau la di, lekha no pore di. Ai, phai ni khe do, aini office kroi. Abo no se de, school rao thanng se porikha rao rilai do, kaham khe pore di. Ai bo sori no le, ta sa di, bo samo rao le, somoi khe sao, somoi khe sa ya. Abo bo nung lekha mai khe se, ta le lekha mai ya khe brouh hing ye lekha mai se khra pore di se, lekha pore do. Aro school rao pho ta bulai di ska. Bulai khe kamai yang nai ta bulai do. Abo loman hing le, batha brouh soi ta sbo. Brouh no bu ou. Rang rao bo se la pho. Khe sa ou. Hing khe ang thanng nai ha tong sa do. Thanng nai ha da pai ni ko. Thanng nai da pa. Ma pha no ma, ma kau sa, nung ba khe sa ma. Ma kau sa, nung tu. Ba no ma, tini rang se chá wo, ma wo, sa, kau no sa ya le. Apa se business sa wo tong se. Ano ba business sa wo sa no. Hing khe ba la sa, bodi ma le kau pho salai na, salai ba, la pho si khan sa. Thanma, apa no rang ma sana nai, chatma, chatma. O, ma khe tong mi? School thanng ni hing khe, tini school thanng ya de nung le, angsala. Thanng ni do. O, school thanng ye ta le lekha pore khe, lekha pore ya khe brouh hing ya. Abo ai tei kaham sala no nung ya le. Bo khai tha le no ani. Company khai tham de? Bangalore wo. Abo no khe ang bung no malai ya. Abo bung no malai khe ang thanng ye rang ka khe sokphai asa le khe tui khaoh ye. Asa chang, chang, chang thanng khe lai khaoh lai rong no. Pa mung kha bo bini mo. Bung no malai khe asta mi ya wo. Asta rom ya khe chang, chang khe nai asta snam nai ang rom ye bung no malai khe ska. Khe bo bag rao wo ang boi tong ni pa nai school he. Bag khe bi di. Bacha di hi. School wo thanng nai ska. School wo thanng nai tora di do. Tiffin ba khe school wo nung biscuit thanng khe chá ma ska. Bo bag wo ska. Bo biscuit keha no chá nai rang kroi bo do. Bo dukan ni hai bo keha chá ye no. Tiffin khe nai ma school wo ska. Ya, bag kha, hing khe thanng nai. Hing khe school thanng nai do. Phai di. Sandal rao kari ha, chapal rao. Chapal rao kari hing di. Ganja ha. Hing di. Hing di. Phai di. School thanng nai. Phai di. Hing di. Hing di. Ang sa khe school wo ta bulai do, bini bai. Lekha no kaham khe pore do. Ai mpha ni kau no la ye school thanng ye lekha pore ye ta le brouh hing nai nang ska lekha mai khe se ta le brouh hing ou do. Nung bai school thanng ya lama rao tong pho phi di. Ang thanng di khe school wo do. Thanng ha pai. Hei, angsala. Tini le school thanng nai do. Ang tong nai school wo do. Hing di, ang ba kau khna di. Abo biscuit rao bini ta chá do, sei chá na na do. Hing khe school thanng do, ang samo khna di. Lekha pore di, taoh le lekha pore ya khe brouh hing ya lekha se mai nai lekha, lekha. Tuk tuk rao naisao de ka nai. Bini ling kha a. School thanng do, ta bulai di, nung le kau bo khna ya, phaki pho ri ou. Hing khe, thanng di khe do, klu, klu khe, ang thanng nai ha do. Hindi.